Kaden dulang malas sadulang lai pandulang ambang di malako Kaden ulang saulang lai panjapui carito ujang jenggo Batumpa malah dia Bang Lukman lah tahu nyota awin mimpi Kondak diunan ni nyondak tembus kondak noroma dibawa dina lain di Batumpak di buyang Lukman lapai ke kamar mandi Sudah mandi kita letakkan lalaki baju sekolah Lalaki malah baju sekolah Lah diambil malah sepatu Diambil seluruh buku Lah barangke komanyo dari rumah Barangke nyo dari rumah ka menuju manoroma bajalan tai ibu cok kacang majalan junjang bajalan tai ibu cuanggang majalan gunung dak lama lai perasaan badan toetong si buyung Lukman Ko pasti adona lain na manggoda cuitu bana katonya kini ndak lamo inyo di bajalan Indak lamo inyo di bajalan latibo dumano romato latakkan kiro-kiro ayam piang la jam 8 Satu tibo malah di dumana Roma dicalik pintu basao eran taman wang malabang Lukman nyimbau langsung sekali Noma nak kuliah kau noma lap tinggi lagi macu itu bana malah katanya kini Orang na ado na kanyo imbau di malu amu akababu ni nyo imbau sekali lai Noma nak kuliah noma cuitu bana katonya kini sinan bakato malarang sabala Sinan wakat orang sabala onde bangai malakat tuinyo lamalang abang Lukman cuitu bana katonya kini ndak paralu noma bang imbau cuitu bana katonya kini Noma barangke malah jam 6 pagi di paso mama kontanyo nak pai bawa ke Jawa cuitu katonya kini Cuitu kato malarang sabala batangisan semalam tadi tadanga ke rumah ambo Nang kato mama kontan Roma kalau ndak namu noma ke Jawa nyebunu malaki siang cuitu bana kato orang sabala Mananga kato semacam iku ndak paralu Roma di mulai turut sajola dia kandung Kepala buan lakang apa di Ale manangan
nama barangke dak tantu tasdi nyobuangkan oh dia kandungan noromai yo pada sunomai hondei selang indah no masalisi indah dapet tababang di muaro caka indah bagadue indah bagadue indah cari indah tantu de domai tapasuju tapasoyo honde naromai kondak dilantik lantai jarang indah patui denomai kacang ranggulai oh dia kandungan japui dia hondei kondak dicadik pandai urang hendak patui jono Roma kami bacarai odiek kanduangai langsung nyokaja katalu bayu Lukman latibo di taluk bayu babuni sarine kapa barangke ke kota Jawa mencari kapal barangke Lukman la pensen ate pasir tak sadar lai dedi Lukman di pantai oh pada sono manomai hondei Lukman latibo di tepi pantai kapal barangke menuju Jawa Lukman bagole ate kasih ndak tantu bukunya campakan ndak tantu pena nata buang bagole ke dalam lawi
Japui udah no mai, japui udah sayang no mai. Ala pensan Lukman di tapi lawi konda ada orang dedai menolong Lukman, menolong Lukman tampan kamati dedai udah noma udahlah pensan tapi lawi tak sadar lai de nomai katoinyo dia japui dia ondei kondak laki ditolong kawan Lukman meninggal dalam lawi awak tak sadar ombak latibo mujude ado kawan menolong dia kandung sayang dia nyetat yang Lukman ke dalam lapau tak sadar lai dia di dalam lapau dia kandung ondei tak sadar lai boyang Lukman mencalik noma barangke ndak kabata mulai dia kata Lukman ditinggal malah Lukman sedang pensan malah di tapi pasir Noroma jo mamaknya kita sabui dia Naroma malaka kita sabui semenjak nanya malah di dalam kapal makan indah minum pun indah labangka matu manangi labangka matu di manangi tabayang-bayang malabang Lukman tampak di ruang matu cuy tu bana malakat tuinyo batumpak di upiak malah sinoroma dia lang indak tatabangkan di balam indak talayokkan jauh rantaunya si Pulembang
Jauh rantaunya malah si Pulembang di balik babang malah simpang tigo siang nanindak malah talalokan malam nanindak malah tasanangkan hatiku sui pikiran bembang biar jauh abang Lukman tampak judi biar jauh abang Lukman tampak cucu itu malah katanya kini sedang untung kadian Allah dek lamu malah kapa balai ala sehari 2 hari lah seminggu tolak takkan ampiang ketibo di Pelabuhan Jakarta ndak unuk kaba kita etong lai to etong malah upi noro malah lamo kapa balai la marang ape la di kandueng oh kapa katapi demai satu merapi malalek kapa katapi mamaknya la turun noroma la turun pulo la oyong malah turun di kapa makan indak minum pun indak abang Lukman takkan aju di ko abang Lukman malale dinyo takkan aju ndak uno lekito antang lamu satu la turun malah si upiak jo mamaknya rupo jang jenggo lama nanti di Pelabuhan kapan ndak tanggung kasanang hati Latibo noroma di kota Jakarta cuy itu kabato bilang lananya ke dalam motoinyo cuy itu bana katanya kini mama lananya noma lananya ndak tanggung gadang hati jang jenggo demai sanang hati jang jenggot tak tabado awak batamu jona Roma yodi dek lamo malah otole bajalan tibo di rumah kita letakkan lah masuk oto dalam kandangnya noroma lah barangke nanya rumah batingke anjuang banjuang gadang hati lai tak adoba ala nanya nyokate rumah cuy itu tuetong malasi noroma ala dilakekan baju narancak lalake baju nanelo tak tanggung sanang hati jang jenggo
ndak tanggung kadang hati cuy itu katanya kini awak kayu lah dapet bini narancak di Toetong malah upiak malah sinoroma indah ketinggal cie ju mungkonya bontak malah daun bodi kan yang nyo malah kuliran taji cuy tu bana katonya kini iduang mancung coda suntongga kok pipi ko mapau dilayang galaknyo coli mau angka daguaknyo awan tantuang kok liria kata bakata sakata tunangan adat sakata tunangan palu sakata dandam dak jadi kambangku cantik koma bungoi naik kambang guringgam bungo padi jagi lantik kuku bayi naik pinggang secakam tiga jari bati jiri bak pawi padi ampu kaki bungkas satai tuminyo batalu burung pajalanan siranjo lulu pado pai suri nalabi kalau dicali opiak sinoroma barasi bantu lizatania di barasi serupo lizatania ndak tanggung kesanang hati ndak tabadola dia kanduangai ujang la jenggo di Alas seharinya 2 hari di senan di rumah mak kontannya orang kayo laka namanya siang di kepe angin lawi malam di kepe angin gunung nalalo tatap manti anjung cuy itu malah sinoroma tapi walaupun lalu dianjung abang Lukman di ruang mang atau indak lama sesudah itu betong ayah jumandinya nyoimbau piak sinoroma nyoimbau si buyang hujang jenggo onde nak kandung sayang nae duduk labake apa kaduhonyo nae otale kuranci malah nak ranggugu ambil sawe kapungalan agak kamari malah dia duduk adonak batin kaden layakan onde nak kandung sayang nae agak kamari malah duduk adona batin dan layakan cuy itu bana katanya kini la duduk malah nak kontaninyo samo jauh piak malah sinoroma onde nak kandung sayang na eko anda ado jalan na lain indah ado jalan na lain cuy itu bana katanya kini la cukui ala sanggo iko kini to buwe paretong elok cuy itu katanya kini
Batumpak di buyung ko maujang jenggo ko pinang lapatui pulang ke tampuknya siri lapatui pulang ke gagangnya itu bananya kini barat kacang patui bajunjuang cuitu katonya kini ndak ada jalan lain. Ujang kadinikan malalai jono Roma cuitu bana katonya kini ndak dapet maelak lai to etong wakatu itu jang jenggo tak tanggung kagadang hati cuitu kabato bilang onde nak kandung sayang na tanggal 1 kita barale. Tanggal 1 mulai barale cuitu bana katonya kini toetong buyang lai ujang jeng godusui dase orang di kota dusui dase orang di kota baso dadape jodoh jang jenggo anak padang tanggal 1 mulai barale cuitu katonya kini la masak paretongan timba jo balik la nyuruh sure di mama nyo sure sudak ni la salah sai alek kamu laila dia kandung di tanggal la 1 di batumpak di buyung malalai ujang jenggo la sudah sore di buwe la mulai malape sore undangan baso jang jenggo kabarale di tanggal 1 la dapet jodoh anak padang cuitu bana katonya kini barale 3 hari 3 malam. Orang kayo nakana monyo 3 klub benanyo panggil yo dia kandung ala dilape malah sure undangan disiar lai ke mano-mano baso jang jenggo kabarale koma di tanggal 1 la dapet jodoh anak padang cuitu bana katonya kini ndak uno kita gantang lai la tibo di tanggal 1 la mulai jang jenggo le kabarale la mulai ben main 1 persatu cuitu katonya kini la babuni musik ko Malaysia jo malam ndak tanggung kesanang hati batumpak si upiak jo si buyang batumpak si upiak jo si buyang ndak tanggung le kesanang hati indak tabado-bado lai lalu dianjung paranginan demai la mulai ujang jenggo barale ndak tanggung kami le manusia orang kayu kadang lekok barale babuni musik komadi le siang jo malam indak tabado banyak udang indak tamue di kuali malimpa-limpa le kabalangu indak tatanggung komale banyak orang indak tamue di ngai malimpa-limpa kamu arode mai malimpa
impale kamu aku ndak tanggung banyak manusia orang kayu lenangka namonyo na di bukit datang menurun na di lura datang menaiki kok orang kayu bagale adang mana Alek sudah kawin lah selesai cuy tu malah nyokini lah ditutui doa di petigo umur panjang dah rasa kimuranya tutui doa malah diku kali nyetutui doa selamat dunia akhirat umur panjang na arah sakimu gadi panjang rasa kimura itu malah nyokini orang banyak lebih babalik tinggal jang jenggo malah jono Roma indah tabado malah kadang hati awak kayu bini na ancak itu malah kato nyokini tapi kain samping dibawa mandi sudah mandi dibawa pulang amal santiang dibawa mati bini ganca odie oh kadian biar orang odie batumpak di upiak Malayo Sinoroma sadang pengantin baru jojang jenggo dak tanggung leka kadang hati na seminggu malah 2 minggu tu etong si ujang jenggo ndak tanggung kadang hati awak kayu bini rancak pulau abi hari babilang hari abi bulan kabayanti bulan tu etong buyang ujang jenggo jono Roma etong buyang malah ujang jenggo lalamoy nyo batu tan ala sebulan 2 bulan ala setahun tolatakan ala setahun tolatakan batumpak di siupiak Sinoroma antamu malang antapun muju itu bana katoinyo Pak Dansik malah jopak kuramil awak labaran subansik Noroma lamil cuitu bana katonya kini ndak uno kita rantang lari
sinan makato mala sinoroma onde odai mala ujang jenggo amil ambula amil mala Caruiko cuitu bana malakato nyakini onde obangai malakato inyo Lamil mala noroma tolatakan ala sabulan mala 2 bulan cuitu panganduang noma Tuetong buyang mala ujang jenggo Semanjaknya sudah beralik Tak ada mencari lagi Kekayaan labaran suabi Cuitu bana katonya kini Sadang untung kadian ala Indah lamosa sudah itu Tuetong buyang jang jenggo Tuetong buyang mala ujang jenggo Ndak uno kita gantang lai Ala sabulan 2 bulan Lamu panganduang inyo La cukui panganduang mala sinoroma Ndak uno kita etong lai Lama layan upiak noroma Lai lah anak di Oh laki lalaki di Alaianyo anaknya laki-laki langsung nyoagi dia apa namo sakali Adek karano ayahnya banamo ujang jenggo Nyoagi namo anaknya Dodi Hartono Nyoagia namu anaknya Dodi Hartono di Dodi dimbon orang kampung cuy tu bana malanya kini Batumpak di buyang mala ujang jenggo Anak seorang baru kalai Ndak tanggung kadang hati Onde Dodi katuinyo Gak capek-capek malah Dodi adang Onde onai sayang naai apa kapai Le ke Singapura cuy tu bana katonya kini Ndak lama le sesudah itu Apa kapai le mengalir ke Singapura cuy tu malah katonya kini Sadang dibilang malah bilang mana Nak kato noromayo lakinya mengalir ke Singapura Ndak lama sesudah itu anak baransu cadia yu Lapan degala sebuyang malah si Dodi cuy itu malah katonya kini Lagadang si Dodi apa Lagadang malah si Dodi apa Sadang sayang anak jo apa cuy itu katonya kini Sadang kasih mande jo ibu Cuy tu bana katonya kini cuy ko malah di noroma Anak labaran suradang yuo cuy tu bana katonya kini cuy ko malah di kau noroma
Ambo mungkin kabarangke dari rumah Kamanggale langsung lele ke Singapura nomai kekayaan awak Baran suabi pitila baran syukurang kini ambo kapai mungkin ke Singapura cuy tu bana katonya kini mungkin kapai manggalilai ke Singapura cuy tu malah katonya kini katon romalai oju onde obangai malah padodi tapaso acara jo apa dodina apa kapai mangali ke Singapura tinggal jo ibu dulu nak kandung malaki apa nak pulang magato noroma jo anaknya onde dia kandung sayang dia kok lai buli ambo barangke besok pagi mungkin kapai hati-hati abendo di rumah nai ambo tapaso pai mangale cuy ko bana katonya kini kondak sagan bacare jodoh di cuy tu bana katonya kini tapi apa tapaso pai mangale na kok do di capek-capek lah do di gadang cuy tu malahnya kini ndak lamo apa na balik pulau cuy tu malah katoinyo sagan bacare jo anak kontan cuy tu kabato etong wakatu itu onde dek kandung sayang naik hati-hati lah jodoh di rumah cuy itu katonya kini lah basalam malah jorang rumah bacium anak kapai bacium malah kini anak kapai mamaki noroma mencalikan anak ketek lah di kandungan oh apa kapai na oh indak dia so bamban badare dari nata dedi kabang kaulu oh dia kandungan hondei hendak dia so sampai sari kalau je kudo sampai juo tapi tibonyo lah jauh malam hendak dia so jo apa ujang kabacare halah sabanta sakalang ulu hendak dia so kacarai tapi manggale apa ujang tinggal do dia makna capek lah kadang do dia apa kapai na ala magato buyang ujang jenggo
mencari anak dena awak kapai anak mencari lanyo cium di janjenggo tapas soju dena apa-apai oh nak kandung do dia pana honde nyoci umana di janjenggo haye mato dari badari mencari anak tinggal jo ibu sadang mantiak bana do dia pana do dia pana sayang apa na totingan malasin Roma malaju anaknya ketek tinggal di rumah pandai bana udah membajak pasal bawah je pasal haji mandi barolek di tapian ya pandai bana udah diaga bari maha udah lari jo anak ketek dedai udah tinggalkan oh dia kandung honde dai basalam jauh jenggo hati-hati labang kasih ngapur jangan sampai ado dedai bayo di jalan onde abang Toetong buyang malaju si ujang jenggo la nyambi oto barangke ditinggal noroma jo anaknya lanyo tinggal nanggari tanah abang kanyo tuju arah kota Bandung ladi kanyo tuju arah malale kota Bandung ndak uno kitu etong lai indak tanggung lek kancang oto ndak tanggung lek kancang lai oto ka Bandung kanyo adokan cuitu bana malanyo kini dek lamot donyo di bajalan ndak tanggung kancang lai oto kadang-kadang ko malai sagatui aba-aba to nggak kawe dipandangi makin dikelok makin kancang menuju arah kota Bandung demai ndak
tangguang kancang lari oto menuju kota nepal yang gadang ndak tabado-bado lari oto ndak lamoto alai di bajalan tiba di Bandung tolatakan demai satu tiba malah di kota Bandung masuk ke dalam lapau nasi satu tiba di lapau nasi minta kopi si Ujang ojeng goyo naik satu tibonya di lapau nasi Bandungnya minta kopi sekali kopi tak minta nasi lah datang rangkayo naka namanya lah dia kandung Alah sudah lenyo makan yo minum cuy itu malah si Ujang jenggong sedang merokok-rokok malah di lapau nasi kama toko nang adang pangananyo lekanyo buka cuy itu bana si Ujang jenggong sadang bamanuang malah di lapau nasi tuetong waktu itu datang Pak Gae ke lapau nasi sedang menyandang kambui unjui onde nak kandung malah kata Gae tu onde nak kandung sayang naik tolonglah Pak sekali kini lesari semalam naik dindak makan kok nyampang nasi lai dape apa karajo ambo namu cuy tu bana kato apa tu tolonglah nasi gak sepi yang atunya air gak segale ndak tetangguang dan naik malah lapapawi laoyong ngasunya badan naik kok lai bosutan diambo kok lai bo malah sutan diambo balikan nasi gak sepinggan 100 air jo segale cuy tu bana katonya kini menanga Pak Gae semacam itu ibu pulo malah si Ujang jenggonde opa malah katuinyo namu ambo memalina siapa tapi apa para lu manuhi perintah ambo kamambu apa tatapai cuy itu bana kato si Ujang jenggo Sinan menjawab malah Pak Gae tu onde nak kandung sayang naik salai dape ambo makan sekali kini apa karajuang suruhan ambo pai cuy itu katonya kini nak mencuci oto jadi juo tolonglah Pak naik sekali kini tolonglah Pak koma sekali kini cuy itu bana katonya kini kato janjenggo lai yo pulo lah langsung dimintakan nasi
diminta nasi karang lapo latibo nasi di depan apa gaya tu berupo apa gaya tu ndak tanggung kalapa pawi lasari semalam inyo ndak makan cuy itu katanya kini orang lapa kio tagi nasi orang awi tagi ayah kato jang yenggong jile apui nasi sapinggan cuy itu kabato etong lasu dapat tu makan langsung dibayar dia oh nasi gae tu nae ladi maya nasi pakai tuonde opai katuinyo ladi balin rokok di jangjenggo ranca ati ju jangjenggo de orang bayi ati di balin rokok pakai ala sudah pakai kameso onde pakai kato jangjenggo ko apa sudah lah makan ko air lambu balikan ko nasi sudah dibayar 100 rokok sekali kini apa tapaso pai jambo bakato pak gae tadi onde nak kandung sayang nae kok kato indak le kambulang sadape makan sekali kini kama di bau ambo namu nae kama di bau malam bunamu cuy itu malanya kini onde opa ai kato jangjenggo nanya lapak koma ke dalam oto cuy itu katonya kini nanya sekali pak gae tu satu tibo di dalam oto Lai duit masin sekali barang ke oto di lapo nasi baru bakato ujang jenggo onde opa ai malakato inyo apa orang mapa kato inyo ambo asli di Bandung ju sana indah pamili tak ado mangko cuy ko nae jadi badan kadang makan nak kadang puninda cuy itu katonyo pak gae kato jangjenggo layo pulo onde nak kandung sayang nae kami balenyo sungai tunu kami dia anak pasar Sumedang kamano ambolai kamangadu lata tumbuak di badan seorang cuy itu bana kato pak gae lape nanggari malam piang para anak manjalang pasabuki marana bantu pungasan yo sulit na ai konda basana sapantun sawa babandala ngi putih mato